Naging matarayumpo an pigkondusir na tree planting activity kan Ako Bicol Party List sa Balatan Road, Barangay Odicon, Pasacao, Camarines Sur kan nagtalikod na Sabado. Pira sa ginatos na partisipante, ang residente kan Barangay Balogo kan parehong banwaan na si Marisa Magsino, na ikinaogma na naging parte siya kan aktibidad, na dakula nanggad ang idadarang ambag sa kapalibotan. Para makatabang man sa ano, halo pag nag-ano, makatabang sa ano kang init kang panahon. Salamat na maray, ma'am, kasi kaming mga taga-Pasacao nabenepisyohan kang Ako Bicol. Ugma man si Jail Chief Inspector Lorin Balboa kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol na naimbitaran sindang magpartisipar sa aktibidad. Saro man kaya sa mga programa daa kan saindang ahensya, an pagpangataman asin pagtao nin pagmakulog sa kapalibotan. It is also our way to help mitigate the effects of this climate change. And this is, ano, to nurture also our environment. Total na 2,000 na seedlings nin pili, baligang, gumihan, langka asin rambutan an naitanom sa aktibidad na hale sa opisina kan DENR. Para kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, apwera sa mga pagtabang, nakasentro man an saindang partido sa pagpapagayon asin pagpapabaskog kan kapalibotan, na dakula an itataong pakinabang orog na sa mga maabot na panahon. Ang mga kakahuyan an may mahalagang papel sa pagmintinir kan ecological balance, paglaban sa pagbabago kan klima, asin pagtao nin mas mabaskog na kapalibutan. Sigon sa coordinator kan Ako Bicol Party List sa Camarines Sur na si Gerson Alvarez, parte sana man ini sa pakikisumaro ninda sa World Environment Day na taon-taon na nindang pinagigibo. Dakulang bagay po ini, lalong-lalo na ini pong Balatan Road. Ta ini kayang Balatan Road, in the future, aagihan ining mga darakulang sasakyan pasiring sa Sorsogon, Albay. Siyempre po, ano ta, ma-control ta ang eruption pag nagdarakula ni yung pananom na ni. Aktibo man na nagpartisipar sa aktibidad an mga personahe kan PNP, BFP, Coast Guard, LGU asin mga residente. May tema an aktibidad na Land Restoration, Desertification and Drought Resilience. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.